I thought I know it all. Hla ndikuzisa kulo mhlaba umagada. Namhlanje ndikushiya kweli kungekho mntu ozogada impilo enzulu. Zonceda uzifundise ukudada. Nalapho ndiyakhona gcobana isizwezange ndalibhada. Le ncwadi imfitshane unsekile yamazi udada. Andizama ukubafani nezo sazigqibela kubhongo. Izinto azikadibani ithwasa likatyiswa igobongo. Ando le nto endiyenzayo mntanam zocinga berongo but thini le meko mntanam uxema xongo uthini ngobomi bundifunxa njengomongo. Nyanam akusekho ukujika qaphukile le nyongo. Ungalahla ithemba ndiyovuka mhlala khala ixilongo. Funa uhlala usazi apho ukhoyo ngawe nebhongo. Funa uhlala ukhala uncedula umkele netrongo. Khawuqine njengelitye entondini ngawe nenjongo. Sisibhiliva nendini sisuka kumlona ingombongo. Mkilo mpilo chini ndimlo. Xa ebizwa amagama qala nifakela phakathi kwexilongo. Bethethu wami bekamagusha khanyisani khandle kuvuleke indlela yokuthetha baphile kukhanya ubomi. Xa ndithetha baphile kukhanya ubomi. Kuba intando yedla iphezulu ngihamba nayo. This is Tunya sezinyana ndithetha baphile khanyisani khandle. Xana sibone koneni loo nto ethetha singongantoni tough times load shedding sifuna isitye ebumnyameni wazintoni ngome emakuleni ucela iponti sikareli sonke ithumbu lisitshwa amehlweni echapoti nazintoni ngobona usapho lifinya ngefasikoti ngapha ndiphephana nentshabi ingathi ndidlalisa ublack dot impilo yelitye ndasixaka njengekhala xa nolifumana ithuba lindim ndaqhuzula imikhala ndimkanxa yukholo nethemba libala ngoziyakhala zoze zikhale ngekabuyi sendima intlaba apha ekhaya khabani bone ndisiza khazi ngala mehlo afaka isiyaca madzikane kwintaba yentsizwa mntabani ngazubhaca nafunga ngomoya bhuda sinaphakamisa imini sithathwe sithathwini mtshana ndazimele zami izino kwantlandlolo ndeza nengoma ukunqanda iyantlokwana kwacaca uba bavile namhlanje ndithetha baphile. Mkilo mpilo chini ndimlo. Xa ebizwa amagama qala nifakela phakathi kwexilongo. Bethethu wami bekamagusha khanyisani khandle kuvuleke indlela yokuthetha baphile kukhanya ubomi. Xa ndithetha baphile kukhanya ubomi. Kuba intando yedla iphezulu ngihamba nayo. This is Tunya sezinyana ndithetha baphile khanyisani khandle. Ubuya kwelitye liphilayo tanda abachazela sikeba zenza lost xa ndifika abancancazela ndabizwa ndasabela phezu kweqonga abachasela matshaya ngenqawende kumboko ndabancazela phithi crystal bra satshaywa ngaloo nqawe yaphalala umdako ontsundu kushokoxeka amaqhawe balulutsho olushiyayo khe izothi nqanawe dejavuka Titanic akusike nqana. Molweni emakhaya manene namanenekazi nqanga nentsiba zayo othethayo ngugcobana igama lenkobe nguntsikelelo lesikhahlelo kucirha lona ngincibane ngitswentswe nginojaholo ngiqhanqolo sisihlobo sikaphala unyembezana uhlomla iphutha elidala nempondo umalangana unkosi yam mntu wasadala umhlanhle endlovu amabandla segqorha kulontsikane kagaba kulo ulushe kulongqeze emqatheni wendlovu lilunga lamaphakathi unokhononga imaze egushibele ezinye zibukula amathole tsolo bentonga bethi intaka sisemaweni bathi bhalbhathom uthene emqolo ndwebhedini bathi yaxoka unesifombo ngumlambo ongawula mntu olazinkonjane ngoba zinamaphiko nhlokwenyani inontetha ziyamlandela kodwa zimncamathela uba bezimncamathela ngesengekho apha ndinto engakhathalele kuthandwa ngoba yazonto isesesizalweni sikanina ngcongolo zimile ematyeni intaka igodolise isiva ingqele bona babeleka igazi lobukhosi. Ke nto zakuthi le ngoma ingqibo iperforma ithetha baphile ingoma endiyenzele umntakwethu nomhlobo senyongweni ucamaguthafeni unyana kamamgcina utyhophe etyhaphakile kaphatha uqhamela unonkwindlu uncancasha umgadlumo onjikazi umelu ushibhinqa ubutsolo bentonga itholele eduna bathi igusha zamabhulu bathi ziziduli zethafa ibhokhwe zingumqabazi wehlathi wathengisali nomkhala batashi bolufumana phambili emlungwini uncathalala umalangana kanamsila wekho uloliwe ukhuthele ngoba izikhali zimbini emzini esesithathu sesodibanisa izulu kunethi imvula ilanga libalele cacile uyeza umonakalo nhlonipho sizukulwana sikanomagwayi mbonobomvu wasemba amagcina amahle into zabantu abazibi bayazigcina. Nanso ke mntakwethu bendenzele umntakwethu osezweni lomoya ogqithele ezweni lomoya ibisesikhumbuzo ungasho ba indlela esimkhumbula ngayo.
bakhanyisani kandle Xane sibone konini. Okay, le ngoma engigqibo uyiperforma ithetha baphile. Ingoma eproduced ngu-CJ we-Afro, uKairo Shara, kuye uproduce ingoma. Ndiyenza ncediswa ngumntakwethu uChumani. Abanye bamazi ngoWet Smith ke okanye Wet igama. Ingoma endiyenze as isikhumbuzo somntakwethu uCamagu Thafeni. Abanye bamazi ngoSlick Thafeni, abanye bamazi ngoSithembiso Thafeni. So ingoma endiye na decide uba mandiyenze emveni kokuba umntakwethu esishiye kulomhlaba uMagada ahlabayo wabuyela ezweni lomoya, wapromoter to ezweni lomoya. Ingoma endiyenze kuba I know ushilo ngokwenyama, akasekho ngokwenyama kodwa ngokomoya usoloke nathi. And whenever xa usenza ingoma ezweni lenyama there's a reaction eyenzekayo ezweni lomoya. So le ngoma le ndiyenze kuba ndisazi ndingakakwazi uncokola naye umntakwethu ezweni lenyama but through ingoma ndayazi ba uzosiva umntakwethu. So ndiyenze kanjalo uvela kanjalo. UCamagu Thafeni ndimazi maze ngo-2014 bendisenza ibanga leshumi back then grade 12 ngelesirhanuka. So kumazi kwam akhona mawuthi bendiskimiwe waskimile uBrian Bakana, abanye bamazi ngoBrian B. So sasiye separkini, yabo saseparkini so betha icypher ezabare abantu abaraphayo so betha icypher. And then nadibana nalamajita back then uCamagu Thafeni wayesase ku-OG gang, ngamajita nje amaninzi OG gang. So xa sidibana eparkini umjita like ndathi xa ndimjonga I felt like kudala ndimazi, angathi kudala ndimazi, yabo to a point ndade ndamchazela naye umjita uba no man ndiyaqala ukubona ngokwenyama but then ngathi kudala kwazi ngathi khona apho ndikwazela khona even though sasiqala udibana ngokwenyama, yabo. Back then ndandingekakhulu spiritual, ndandingekayazi uba ndandingeka-understand ubana impilo iqala ezweni lomoya before sifika apha ezweni lenyama, before I understood ubana singumoya sisuka ezweni lomoya sikuhambo lenyama. So umjita from there sa-connecta nomjita to a point sathi xa siphinde sidibana okwesibini sidibana kwaseparkini wandimamelisa iingoma zakhe umjita ndathanda iquality. Emveni koba ndithande iquality same time wandithatha wandisa wathi unomjita wakhe iproducer yakhe uKairo uCJ wandithatha wandisa kuCJ we-Afro. Xa sifika kuCJ uCJ naye azange abemosha inantsika ixesha. uCJ wabetha ibhithi wakhanda ibhithi. Xa igqiba ukhanda ibhithi umjita he was like eba ungakwazi unantsika ungena kule bhithi, and already ndandisenengoma endiyibhalile but ndandingekayifumaneli ibhithi, yabo. So le ngoma le yavele yametsha nenantsika nale bhithi, kulapho ndabetha khona Inhlandlolo, ingoma ekuthiwa Inhlandlolo. That was ke ngoku 2018 ndabetha yona le ngoma le Inhlandlolo. From there ke ngoku sa-close kakhulu nomjita to a point xa ndiziva uba okay nasendlini akho nto ekhabhathini besendikwazi uya kokwabo. Besahlala ema-15 ke Ivory Park ema-15 bendikwazi uya kokwabo oku anako andisherele nam oku ndinako ndimsherele. And then from there ke ngoku azange sibe sabuya emva, saqhubeka sakho ubudlelane sakho ubuhlobo, yabo. So up to a point ke ngoku ndandingasamthathi njengomhlobo ngoku ebesengubhuti wam like to a point ebesendifundisa like impilo the way iphilwa ngakhona, besendifundisa ndinika ne-wisdom nangokomoya besesikhulisana to that point, yabo. So sihambe safikelela kwelo xesha. So wan-inspire nasemculweni ke ngoku kakhulu, more especially emculweni nguye umjita ebengigqugquzela the way ebehasla ngakhona, because ibingumjita ebengamind ukusuka le Ivory Park aye maybe ePitori, if ever xa ifika ePitori, even though engazi uba uzofika afumane ntoni ePitori, but lo xapha ebefika kuyo ebefika observe xa kuperforma, afika observe yonke loo nto leyo, and then aphinde abuye athathe esi skill asifundileyo le abuye naso ngapha nganeni asisebenzise simsebenzele. So into ebendiyithanda kakhulu ngaye umjita ibingumjita ongalelanga emqokozweni, ibingumjita oyaziyo ubana impundu ziyavimba iinyawo ziyapha, ibingumjita all the time ebefuna ukwenza something. Ebengamthandi like umuntu orelaxileyo, comfortable orelaxe kakhulu. So ebengumuntu onqoquzelayo all the time angichazela uba no man ngendaweni ethile, even if awuyanga ukwenza lento le ndiyoyenza phaa but then take along sihambe sobabini, ikhona nawe into izoyizuza le phambili, noba yiloo network bendikwazi uyizuza. So ibingumjita onjalo besikwazi ukuphilisana nomjita.
So umntakwethu ugqibela kwami ke ngoku ukuba nayo okanye umbona ndagqibela xa se-relocatile move from eNantsikeni Ivory Park 3 sese-2 apho ebesehlala khona. Ukudibana kwethu sadibana eNantsikeni egrawundini lase-2 sport ground sadibana khona. Kwakukho ingoma ekwakumele ayenze and then wathi no man at least masidibane phaa egrawundini e-2 because bese singasadibani ncam due to i-distance and ebese ngumuntu oxakekileyo ke naye ebhizi ziwe zakhe. So ukudibana kwethu ugqibela kwami udibana naye sadibana e-2 egrawundini safika sancokola nje ngento zobomi wabengichazela uba no kuyofuneka aphinda ahambile relocatile aye eKapa. So ugqibela kwami uba nayo sagqibela eNantsikeni eseKapa e-2 and then wahamba waye eKapa. Even though eseKapa besesimane sicommunicator ke kwezonxibelelwano sincokola nje. So the last conversation ebenginayo ke kuWhatsApp maxa wanisendela i-voice note uba no man abantu bakhe bayamkhumbula njengoba besimfonela silapha eGauteng naye yasifowunela. So was like no man abantu bami bayangikhumbula, so xa ndifumene ixesha ndizoza ndizonibona mani ngapha eGauteng. Yabo ndizoza ndizonibona eGauteng nam ndinikhumbulile kweli cala qha ndisadibanisa nje okuncinci so that nam ndikwazi ulungiselela umntanam because unomntana oyintombi walutha wathi nam ndizokwazi ulungiselela umntanam ndimhlawule yonke loo nto leyo. And then ke ngoku xa ndifika kwelo cala we'll shoot a couple of videos senze nomculo just to catch up yonke loo nto leyo. So ugqibela kwami uthetha naye. So ke into zakuthi njengoba besenditshilo uba ndinguCirha. UCirha ke is my stage name, uCirha at the same time that's my clan name, Sisiduko. Ngoba ke ndikho ngoba uCirha zingcambu zami. Ukuthi umculo andikawukhuphi wona andikakhuphi. Njengoba ninibona ndigqibo performer apha kwi-Indie Shack uthetha abaphile. So ingoma yokuqala njengoba niyibona nje lapha kwi-Indie Shack njengoba ndigqibo iperformer iyo ingoma yokuqala. Ndisebenza phezu kwe-EP, Indivile EP. Indivile inengoma ezi-9 ezilithoba mafutshane, nengoma ezi-9 ndisebhizi yiyo of which nam 99.9% ukuyigqiba. Ndishiyeke nje ngengoma enye basiyigqibezele ke no-CJ we-Afro of which nguproducer wami wenza yonke loo nto leyo. So okwalo mzuzu andikakhuphi ingoma but then xa sendikhuphile ndizonazisa njengoba besendishiyile nantsika ipage yam uba nizondifumana phi njani. But then xa sendikhuphile I will update you. But okwangoku ndispana phezu kwe-EP of 9 songs. EP leyo nayo xa sendiyigqibile ndizonichazela uba ndiyikhupha nini. So ndizohlale ni-updated. So kunjalo. UCamako uThafeni, uNdala uMomani. Eyona nto indinspire kakhulu ngomjita inhlambuluko. Ungumjita ohlambulukileyo. Ngamafungela asemzini ke ngesirhanuka sithi umuntu opure. Ungumjita ohlambulukileyo. Ungumjita ongenekayo. Ayingomjita la ufumana sibana xa ngaba akakwazi uzozidistance kuwe. Even if awumazi uyakwazi uconnecta nawe nawe uyakwazi uconnecta naye. Ayingomjita like o-difficult, ayingomjita o-self-centered, ayingomjita o-selfish. Ungumjita okwazi ucaterela wonke umuntu. Yabo so yeyona nto ndiyifunde kuye kakhulu of which into ephambili kukuhlambuluka inhlambuluka. Yabo up to a point nangona egqithele ezweni lomoya still usakwazi usivelela emathongweni. Phofu mandithethe ngam uyakwazi univelela emathongweni nokuvela kakhe ke because siyakwazi uhlaziya amathongo akaveli ngendlela engahlambulukanga uvela ngendlela ehlambulukileyo which shows bana nalapha ezweni lomoya ugqithela kwisigaba esi-right ufikile emawabo udibene namawabo ubuya ngendlela e-right ehlambulukileyo nakhona. So kakhulu ngifundise inhlambuluko and also ngifundise ukuzimela. Bengumjita okwazi ukuzimela wandifundisa almost everything about life because ukhula kwami ndikhule phambi kwakhe umjita, ndikhule esenza izinto as indoda uyakwazi uhluza. Xa indoda iyahluza uthatha okuhle ukuba ukubekele ecaleni. So nalapho undifundise yona loo nto kakhulu. So kukhulu endikufunde kumjita but yona nto endifunde kakhulu kuye inhlambuluko. Yona nto endiyifundileyo. Kwento zakuthi le ngoma le yesibini enze iperformer iza nengoma.
ukuza kweza nengoma kukho usisi endadibana naye kuFacebook. Usisi wakho nofish ngumuntu omoya ke ligqirhakazi. So ukudibana naye kwami kuFacebook yangusisi owava inansika ingoma yami ezinandishilo uba nandirekhode inansika inhlanhlo ku CJ ndamlikhela ku WhatsApp ke caba wayithanda ke lo ngoma leyo. And then lo sisi lo she was like ndazithanda ingoma zakho zinomyalezo ziyaphilisa khawuphinde ungithumelele ezinye. So I was like no man kaloku xa senza umculo siyabhadala siyahuma lo xa senza umculo. So back then elaxesha ke bengekaxilongi yabo bengekasebenzi. So she was like no man take it as umntana ethongo ikhanyisela omnye umntana ethongo bamba nansi 1000 wanika 1000. She was like khawuphinde wenze ezinye ingoma yabo. So futhi ndandiqala ukuyi-experience into enjalo into ekumila njalo. And then she was like to me okay igama lakho back then stage name sami ndandinguStone. So like okay unguStone igama lakho ndiyakuva but then elam endikupha lona igama unguza nengoma. Nam ndayazi intsokolo khanyisela insimbi etyheli swimming with big fishes bonkolo ugobela uncibane ndingikhandiyeza ntswentse unojarho luqhanqolo sihlobo sikaphalo ndiphakamisa izithunywa zakwele nyama xa ndibethi khwelo phila nabaphilelayo mkhulu mna ndikwelo sobe ngam ubomi iskini sam elam lelo sibonge kubhungane naw ndiyamazi umfihlakalo ungaphakathi obam ukutyebi sobe undibone nchoma mntana ontsundu xa isenza betha kungam khazi ndiyancoma intshaba xa zipheka ibhifu mtshana ndifika ngonqoma khanyisela ilibovu xa sendisabona omaqoma sobe ndivisa omnye umntu ubuhlungu bro ndiyamazi ukhama nginomnyamazane le mbewu entyala ngayo qhama sendisitha ndivumi besendiphaphathe ndancama ngenawo amandla okuhlabela kunezinyanya ndamayima who am I ngazazi ngoba ndingibani nawe icama kuvumile ngoba sendiphantse ndancama sobe nzenaqabi anisosangoma kodwa ndikuthembisa kona thongo lam kuzane ngoma